דארפן האבן בשעת צו שעכטן, ביודעינו האבן עס שוין געוואוסט א לאנגע צייט. מיין שאלה איז געווען, לעכב מנין, וויאזוי ווייס איך, איך ווייס מען דארף לכתחילה אינזין האבן, אבער וויאזוי ווייס איך אויב מען האט נישט אינזין געהאט אז עס וועט זיין פסול? תלמוד לומר שטייט אין פסוק לרצונכם תזבחו, מען זאל אינזין האבן תזבחו, זאל מען עס שעכטן, לדעתכם זבחו, מען זאל האבן א כוונה צו שעכטן, און היות אונז ווייסט מען א כלל ביי קדשים אז א זאך וואס שטייט צוויי מאל איז עס לעכב שינה הכתוב לעכב, ממילא פאר דעם האט די תורה איבערגעשריבן נאכאמאל לרצונכם תזבחו, אז מען זאל אינזין האבן מיט די ריכטיגע כוונה, הדרן עלך הרי איו עלי יסורין, סליקה לה מסכת מנחות, הדרן עלך הרי איו עלי יסורין, סליקה לה מסכת מנחות, מנחות, הדרן עלך הרי איו עלי יסורין, סליקה לה מסכת מנחות. א קורצע ווארט נאר. לכבוד די סיום, פאר בערך 230 טעג צוריק האט מען אנגעהויבן סדר קדשים. ס'איז נישט געווען אזוי easy, ווער האט געגלייבט מ'וועט שוין האלטן דא בסייעתא דשמיא. רוב סדר קדשים איז זבחים און מנחות, דאס איז די עיקר פון די הלכות הלכות פון קרבנות. ברוך השם מ'איז אדורכגעגאנגען און מ'האט געלערנט דא, יעצט דא צום סוף, אז תלמידי חכמים העוסקים בתורה איז ממש כאילו ס'איז געבויט געווארן בית המקדש בימיו און ער האט געטון די עבודה ממש. אויב אזוי קען אמאל א מענטש טראכטן, you know, די גמרא רעדט תלמידי חכמים, יא, די וואס זיצן און לערנען א גאנצן טאג, זיי האבן דער כח כאילו זיי האבן אליינס מקריב געווען, אבער איך, מען לערנט, מען ארבעט א גאנצן טאג, מען לערנט קוים א שעה ביינאכט, א האלבע שעה ביינאכט, whatever it should be, איך קען נישט נעמען די קרעדיט כאילו איך האב געבויט די בית המקדש, איך האב געטון די עבודה, זיכער נישט. איז אבער די משהו אינגאנצן אויף א אנדערע אופן. פארוואס האט די תורה דא דערמאנט תלמידי חכמים הוא עוסקין בתורה בלילה? וואס איז די בלילה מעלה עליהן הכתוב כאילו עוסקין בעבודה? וואס איז די קשר איז דא special וועגן די נאכט? וואס איז special וועגן די עבודה פון ביינאכט? זאגט די מהרש"א, מען רעדט דא וועגן פשוט'ע מענטשן, מענטשן וואס ארבעטן א גאנצן טאג, זענען busy מיט די ביזנעס, זענען busy מיט די ארבעט, דווקא פון די מענטשן וואס קענען נישט לערנען א גאנצן טאג, אבער ביינאכט רייסן זיי זיך אוועק, מען גייט לערנען תורה בלילה, דווקא ביינאכט, פון דווקא די מענטשן ווערט אנגערופן כאילו עוסקים בעבודה, די מענטשן באקומען די קרעדיט כאילו מען האט געטון די עבודה א גאנצן טאג. רבי דוד שמואל געזאגט, די גמרא זאגט דא, אחד המרבה ואחד הממעיט, כלפי די אייבערשטער, נישט קיין חילוק וועלכע עבודה, די שכר איז equal ביי אלע. so ווען די גמרא זאגט אויבן א תלמיד חכם וואס איז עוסק בתורה בלילה, מעלה עליהן הכתוב כאילו עסוקין בעבודה, איז נישט נאר בשעת מען לערנט, נאר א גאנצן טאג ווען מען ארבעט אין די ביזנעס אויכעט, מען ארבעט אבער ער קומט לערנען ביינאכט, עבודה סתם אזוי ביינאכט איז דאך פסול, נאר דער אייבערשטער זעט א מענטש ווען ער האט די געלעגנהייט, ווען ער האט צייט, ווען ער קען, רייסט ער זיך אוועק און ער לערנט אביסל, אויב אזוי איז די עבודה פון א גאנצן טאג גערעכנט אזוי ווי ער האט געטון די עבודה אין די בית המקדש, אזוי ווי ער האט געטון די עבודה ממש ער אליינס די עבודה אין בית המקדש, קומט אויס מען פארדינט מיט אביסל מסירות נפש סאך סאך מער, מען געבט אוועק א האלבע שעה, דו פארדינסט אבער א גאנצן טאג פון קרעדיט פון טון עבודה אין בית המקדש. זאל דער אייבערשטער העלפן מען געבן א תודה על העבר, א בקשה על העתיד, ס'איז פסח שני ביינאכט, מען קען נאך, ס'קען נאך געשען, מען זאל מקפיד זיין פסח שני אין בית המקדש, במהרה בימינו אמן, בביאת משיח צדקינו. מזל טוב. מזל טוב, מזל טוב, שכוח, און זאגן הדרן און גיין ווייטער. הדרן עלך. הרב הגאון רבי נתן זאל זאגן אפאר ווערטער לכבוד די שמחה. איך גיי נישט צופיל מאריך זיין, איך גיי שמועסן, זיך דורכשמועסן, איך האב זיך צופיל קען מען אפשטעלן. מן השמים בין איך אריינגעפאלן דא, איך האב א זכות, ס'איז א זכות פאר מיר, בפרט פסח שני, אין א פלאץ וואו אינגעלייט קומען זיך צאם, קומען זיך צאם יעדע נאכט, מ'לערנט שיעורי תורה, מיט דעם וואס איך קום דא בין איך אויך משתתף מיט די סעודת מצוה. מ'האט יענע וואך געלערנט אין די פרק המקבל עליו עול תורה מעבירין עול מלכות שמים. אבער זינט די חפץ חיים ברענגט אראפ שטייט נישט המקבל עליו ללמוד תורה, עול תורה. וואס איז עול תורה? זאגט ער א מענטש קען לערנען א גאנץ טאג תורה, עול תורה האט ער נאכנישט. עול תורה די טייטש א מענטש אוודאי דארף לערנען א גאנץ טאג תורה, עס איז א מענטש איז קובע א זמן און ער שטייט אויפן זמן, דאס איז פשט עול תורה, ס'איז א עול, א עול איז נישט די טייטש א pressure, א מענטש האט א pressure, ער וויל שוין ענדיגן, עול איז פשט ער האט א עול, וואס הייסט א עול? יעדער איינער ווייסט ער שטייט אויף צופרי און טאמער ער האט א תור ביי א לויער, ער דארף זיין דארטן פיר אזייגער נאכמיטאג, דערשך ווייסט ער אז ער האט א תור פיר אזייגער נאכמיטאג, און אלע זאכן וועט זיך דרייען ארום דעם, ער וועט שטיין דא אויפן פלאץ, פיר אזייגער וועט שטיין אויפן פלאץ, די די אלע סידורים, אנטשולדיגט אין סאטמאר דארף איך נישט יעצט סידורים, יא ווייסט וואס סידורים, ווייסט די אלע זאכן וואס דארף מען ערלעדיגן, וועט זיך דרייען ארום דעם, די. די שטוב, מיט די אפיס, מיט די אלעס זיך דרייען ארום דעם, אבער ער וועט שטיין אויפן פלאץ. די קביעות עתים לתורה, א מענטש שטייט אויף צופרי, ער שטייט אויף דרייסיג פאר טראכט ער דארף מסדר זיין זיינע אלע זאכן, דארף ער שוין ווייסן אנטשולדיגט היינט איז דא עפעס א היינט איז דא א שיעור תורה, ער איז גלייך מקבל אויף זיך צופרי דעם עול תורה, גלייך האט ער שוין נישט קיין דרך ארץ, אז ער ווייסט אז היינט נאכט האט ער א שיעור אכט אזייגער, פשט אז די אלע זאכן וואס ער גייט מסדר זיין, צו אין אפיס צו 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 וואס דאס איז, ער ווייסט איין זאך אז אלעס וועט זיך דרייען ארום די שעה, פשט ער האט שוין א עול תורה, ער איז שוין ארומגענומען מיט א עול תורה. כ'האב געהערט אמאל א אינטערעסאנטע זאך, ס'איז מיר געווען אמאל אויסגעקומען עפעס א ענין, איך האב געוואלט איך האב געוואלט מקבל'ן שבת פרי, וואס הייסט פרי? וואס איז מקבל שבת זיין? אז לאמיר זאגן א צוואנציג מינוט פאר די פייף, אין ירושלים יעדער איינער האט זיך צוואנציג מינוט פאר די זמן וואס מען מאכט נישט קיין מלאכה, וויל איך שוין נישט מאכן קיין מלאכה. ס'איז די ווארט נישט געווען נישט מאכן קיין מלאכה ווי די ווי זאגט מען איך בין שוין גרייט אויף שבת אז קיין שום זאך איז שוין נישט. וואס האב איך געטון דא? סך הכל צוואנציג מינוט פארדעם אדער צען מינוט איך געדענק שוין נישט. און יעדער איינער וואס איז צוואנציג מינוט גארנישט. אבער דאס האט מיר אזוי צודרייט א קאפ אז פון דאנערשטאג נאכט בין איך שוין געווען, איך האב שוין געדאווענט פרי, מיין שבת איז שוין געווען פארטיג איינס אזייגער, איך מיין צו זאגן איך האב געהאט אזא pressure, אסאך האב איך געטראכט איך פארשטיי נישט וואס טוט זיך דא, סך הכל צוואנציג מינוט, יעדער איינער יאגט דאך אן, ביי יעדן איינעם ווערט שבת, ריק אויס צען מינוט פריערט, וואס איז א pressure פשט א מענטש האט א עול, אלעס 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 דרייט זיך ארום דעם, יעצט דער עול תורה, ביסט גערעכט איין טראכטן א לויער איז איינמאל א טאג אבער טאקע יעדן טאג, יא יעדן טאג, יעדן טאג איז א מענטש מחיוב צו לערנען תורה, א מענטש איז מקושר צו די תורה, און טאקע מען דארף האבן דעם עול, ווען איינער האט דעם עול, ער האט דעם עול תורה, פשט איז אלעס דרייט זיך ארום די תורה ווערט א שטיק תורה, און בפרט מ'איז קובע א פלאץ אין בית מדרש, של"ה הקדוש שרייבט אז א מענטש זאל קובע זיין תורה ארויסגיין פון שטוב, דער עצם וואס ער גייט ארויס פון שטוב איז זיך מנתק פון שטוב, מ'דארף לערנען תורה אויך, מ'דארף לערנען תורה אין שטוב אויך, דאס איז א עקסטערע שמועס ווי אזוי מ'לערנט אין שטוב תורה, אדער ארויסגיין פון שטוב, די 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 די. כ'האב געזען די נודע ביהודה פלעגט אהיים קומען משבת לשבת, זאגט ער אז זיין ווייב איז געווען דארטן א גלמוד, ווייסט וואס איז א גלמוד? אזוי ווי איינער איינער וואס האט נישט קיין משפחה, זאגט ער איר אז זי געווען אין אזא בחינה פשט אז זי געווען בחינת רבי עקיבא, מיר קענען נישט באווייזן די זאך, אבער דעם עצם וואס א אינגערמאן גייט אויס אין שטוב, ער טיילט זיך אפ פון שטוב, ער גייט אויס שטוב, די פרוי זעט אז ער גייט אויס אין שטוב, איז טאקע מורא'דיג שווער, אמאל קען נישט די פרוי, מ'דארף האבן שכל, און אמאל זאגט די פרוי אפשר בלייבסטו, און טאמער ער איז א נאר, זאגט ער ביסט גערעכט, ער וויל זיין גוט פאר די פרוי, ביסט גערעכט, אבער טאמער ער איז א קלוגער מענטש, און ווייסט אז זאגט די פרוי, טאקע ס'איז שווער פאר די פרוי, אבער די פרוי האט אזא הנאה אז ער איז נישט קיין יא יא, ער ווארפט זיך נישט, ניין ניין ניין, איר מאן ווייסט, אפילו ס'איז שווער אמאל, אבער זי ווייסט אז דער מאן איז א געזעצטער מענטש, און אסאך זאכן אזוי, אמאל ליינט מען אז מ'גיט נאך אין שטוב, א פרוי האט ליב אז דער מאן איז א מנהיג, אפילו ס'איז שווער אזוי, זי דארף עס האבן, און בפרט אז ער גייט אויס אין שטוב, דער חפץ חיים זאגט אז מ'מאכט א שידוך, דארף מען נאך אויסנעמען די שידוך, יא מ'רעדט, מ'וויל, מ'וויל א בן תורה, זאלסט וויסן, איך וויל האבן קביעת עתים לתורה, מ'קען נישט מאכן אפאר, ס'איז דא אזעלכע וואס זאגן דריי יאר, אבער איך וויל כאטש, מ'זאגט צו שטוב איך וויל יעדן טאג האבן א קביעת עתים לתורה, פשט אז ס'גייט אריין אין שטוב ווערט עס א מורא'דיגע זאך און ס'ווערט א, ס'בויעט א שטוב, ס'איז דא אין סלאנים איז דא משפחת ווערנער, ס'איז א סלאנים משפחה טבריאנער פון טבריה, און ס'איז געווען אזא רעבישע משפחה, און ס'האלט נאך, די משפחה האלט נאך, ס'איז געווען דארטן אפאר זין, אלע זענען געווען כלי קודש, איינער איז געווען א רב, א מגיד שיעור, און איינער פון די פון די קינדער האט געארבעט אין דואר, געשיקט די post office, פשוטע ארבעט, ער איז געווען א פשוטער מענטש איז ער געווען, אבער וואס איז געבליבן פון משפחת ווערנער, די דורות, די ווייטער די המשכה פון די תלמיד חכמים איז געבליבן פון דער פון דעם איד. וואס איז וואס איז דער הסבר? זאגט ער אלע טאקע אלע זענען טאקע געווען א כלי קודש, ער איז געווען א מגיד שיעור, ער האט געהארעוועט אין שטוב, און ער איז געווען א דיין, און ער איז געווען יא, און וואס טוט א כלי קודש? ער האט געלערנט אין בית מדרש, ער קומט אהיים אין שטוב, אין שטוב דארף מען חוזרים, מען דארף רוען, מען זיצט אויף סאפא, יא, די קינדער ווייסן דער טאטע האט געלערנט, יעצט רוהט ער זיך אויס, אבער דער פאסטרעגער ער האט געארבעט זייער שווער, ער איז אהיימגעקומען ביינאכט אויסגעמוטשעט, ער האט זיך געזעצט לערנען, ער האט געהאט א קוועסטיטע מיט איר אין שטוב, רייט, ער האט זיך געזעצט לערנען ממש מיט מסירת נפש, ער האט שוין געדרעמלט, די קינדער האבן געזען דעם מסירת נפש, די קינדער האבן געזען מסירת נפש אין תורה ביי דעם, זיי האבן געזען און במילא דאס איז אריינגעגאנגען אין די קינדער, און איך האב נישט קיין מושג וויפיל די קינדער זעען און די פרוי שעצט דאס, מיין טאטע פלעגט אלעמאל זאגן, מ'זאגט דאך אזא ווערטל, אמאל איז א אינגערמאן געזעצן שבעה נולייני נאך זיין טאטן, האט מען געדארפט מאכן מניינים מנחה מעריב, האט די פרוי זיך די פרוי אנגערופן איך פארשטיי נישט, זי האט געזען אז מ'דאווענט שחרית מיט מנחה מיט מעריב, דאס איך האב נישט געוואוסט, כ'האב געמיינט אז שחרית דאווענט מען זייער גיך און מנחה מעריב נעמט א צייט א שעה צייט, דער מאן זאגט אז מ'גייט דאווענען מנחה מעריב, טאטע פלעגט אלעמאל זאגן, מ'קען נישט פאפן אין שטוב, מ'קען נישט אפנארן אין שטוב, די פרוי ווייסט פונקטליך צו ער גייט צו שיעורי תורה, צו ער גייט, ווי זאגט מען, צו זיך ארויסדרייען פון שטוב, די פרוי שעצט, די פרוי ווייסט עס, אבער טאמער די פרוי ווייסט באמת, אין שטוב ווייסט מען אז דער אינגערמאן גייט לערנען תורה, ברענגט עס א מורא'דיגע חשיבות אין שטוב, ס'ברענגט א חשיבות פאר אים, ס'בויעט אים, די גאנצע שטוב ווערט א אנדער שטוב אינגאנצן. יעדער איינער וויל לערנען, יעדער איינער וויל לערנען תורה, יעדער איינער האט א באמת א רצון, יעדער איינער וויל, מ'וויל. און בפרט איז זיכער אז מען קוקט אויף צוריק, יעדער איינער וועט קוקן אויף צוריק וועט ער זען די שווערקייט וואס איז געווען, מען האלט שוין חיל, וואס א תענוג, אז מען וויל וויסן וואס א תענוג, קוקט מען אויף צוריק, מען האט זיך געשטארקט און געשטארקט, און ס'איז געקומען, ס'איז דא אזעלכע וואס קומען אינמיטן, אבער יעדער איינער וויל זיך מיטכאפן, יעדער איינער וויל, יעדער איינער וויל, ס'איז געקומען צו א בחור, האט אויף א בחור ערב ראש השנה, געשריבן א צדיק, זאגט ער מיר הרב, א בחור עטליכע צוואנציג יאר, 23 יאר, דרייט זיך און פרייט זיך, זאג מיר, גיב מיר א גוטע זאך אויף ראש השנה, ווי זאגט מען, ווי זאגט מען, איך וויל אפקויפן דעם אייבערשטן, לאמיר טון עפעס א זאך וואס דאס זאל זיין די זאך. זאג איך אים, וואס ווילסטו? זאג מיר וואס דו ווילסט, כ'האב נישט דיין השגות. זאגט ער מיר, איך וויל זאגן יעדן טאג גאנץ תהילים. זאג איך, נא, אפשר גייסטו זאגן א יום תהילים? נא, לאז מיר אפ, איך וויל, וואס א יום תהילים? איך וויל זאגן גאנץ תהילים. וואס זאגסטו? זאג איך, רב אחי, ביסט גערעכט, אבער זאג מיר ווען דו גייסט עס טון, וואס א בית מדרש, וויפיל אזייגער, זאגט אים, ער אויף דיין שטוב, וואס אינטערעסירט דיר וויפיל ווען איך גיי עס טון? איך וויל זאגן תהלים, זיבן, זעקס, אנטשולדיגט, זאג מיר ווען דו ווילסט, כל זמן דו מאכסט מיר נישט כסדר, וויפיל אזייגער, וואס א בית מדרש, האסטו גארנישט געטון. ס'איז דא אמאל א מענטש וויל עפעס, ס'איז דא א כלל, א מענטש וויל, ווי יעדער איינער ווייסט אין ביזנעס, יעדער איינער וויל מאכן געלט, ער וויל ארבעטן, דאס הייסט איך וויל, אלע ווילן, דאס הייסט נישט מען וויל, אז איינער וויל זאגט ער יא, איך וויל, ווען גיי איך אויפשטיין, וואס גיי איך טון, ווען א מענטש, ווען א מענטש וויל עפעס און ער איז נישט קובע קיין פלאץ און א זמן וואס, האט ער גארנישט געטון, פארוואס? די מינוט א מענטש זאגט ער וויל זיין גאנץ לעבן, ער וויל לערנען א בלאט גמרא, יא איך וויל, איך גיי זיך אונטערנעמען פון היינט, טאמער ער זאגט נישט אנטשולדיגט איך וויל יעדן טאג אכט אזייגער און דא אין בית מדרש, מיט די חברותא, דא אין בית מדרש אכט אזייגער, און וואס איך גיי טון, אוואו איך גיי זיצן, טאמער ער נעמט נישט אריין אין קאפ. דעם בילד האט ער גארנישט געזאגט, ווייל די מינוט ער נעמט אריין אין קאפ דעם בילד, פשט האט ער אנגעהויבן צו, אנטשולדיגט, יא יא אכט אזייגער, דאס הייסט אכט אזייגער ס'איז דא חתונות אין די שטוב, פשט ער האט אנגעהויבן צו אוועקלייגן די זאך אויף א פלאץ, די זעלבע זאך יעדער איינער וויל, און ס'איז באמת וועלן מיט רצון צוויי זאכן, ווען איינער וויל, מ'זאגט רצון ברעכט אייזן, רצון האט נישט קיין פשט, רצון קען מען נישט פאפן, איך וויל, ווען איינער זאגט איך וויל, פון אזויפיל וועלן וועט ער טון, איינער וויל אויפשטיין יעדן טאג פרי, פארוואס ווען איינער, ווען זיי קומען, ס'איז דא, זאגט מיר אמאל איינער, איר צאל מיר געלט, הלוואי איינער זאל צאלן געלט אז מ'זאל אויפוועקן זעקס אזייגער, איך קען נישט, איך ניין אזייגער. פרעג איך אים פארוואס, לאמיר ווען איינער גיט דיר 4000 שקל, די דארפסט אויסטיילן דיין מודעה, דיין וואסער, וואס איך ווייס וואס די צייט וואס ס'גייט אין ירושלים מ'טיילט אויס די עיתונים, די מודעה זעה איך פיר אזייגער א אינגערמאן פארט ארום ער לייגט 4000 שקל, ווען איך גיב דיר יעצט אזא פרנסה דארפסט וויכטיג געלט, 4000 שקל דארפסט גארנישט טון, דארפסטו באמת שוין נישט קיין וועקער זייגער, דו שטייסט אויף, האסט נישט געקענט פארדעם ווייל דו האסט נישט געוואלט. ווען א מענטש האט רצון, רצון איז א זאך וואס איז א אמת'ע זאך, ס'איז נישט קיין, רצון קען ברעכן אייזן. ווען א מענטש ווייסט ער גייט מאכן א מיליאן דאלער, ווען ער ווייסט ער דארף דאס ערלעדיגן, ער וויל באמת, איז נישטא קיין תירוצים, תירוצים איז אלעמאל, מען זאגט אמאל, מען פרעגט פאר א קינד פארוואס גייסטו נישט אין חדר, יעדער איינער, פארוואס ביסטו נישט געגאנגען ביי די חתונה, ווי זאגט מען, ער האט חתונה געמאכט, פארוואס ביסטו נישט געגאנגען, אה, ווייל מיין קינד, ווייל איך האב נישט געקענט, מיין רעבעצן, מען דארף אויסלערנען נישט האבן קיין תירוצים, ווייל איך האב נישט געוואלט. ווייל איך האב נישט געוואלט. זעט מען טאקע אז דאס איז די אמת. א קינד קומט נישט אין חדר, א בחור קומט נישט אין חדר, לאזט מען אויס, פארוואס נישט געווען, מיין קאפ האט מיר וויי געטון. לאז דיך אויס זאגן ווייל איך האב נישט געוואלט. ווען איינער ווען איינער זאגט עס ווייל איך האב נישט געוואלט, איך האב נישט געהאט קיין חשק, ווייל הייבסט אן צו זוכן תירוצים, זאג דעם איך האב נישט געוואלט. איך קען נישט געבן מיין שיעור ווייל איך האב ביי מיין חברותא א חתונה, איך האב נישט קיין כח, זאג דעם אמת צוויי מאל איך האב נישט קיין כח, וועסטו זען אז ס'גייט אוועק דער תירוץ און דיין זאל קומען כח. ווייל זוכן תירוצים, אלע מאכן סיפורים מיט מעשות, דאס איז א געוויסער פארענטפערן, זאג דעם אמת, דו מעגסט נישט האבן קיין כח, איך האב נישט קיין חשק, איך האלט נישט ביים לערנען היינט, זאג עס נאכאמאל און נאכאמאל, איך האלט נישט ביים לערנען, וועסט זען ביז פינף מינוט וועסטו לאכן פון דיר אליין און וועסט קומען צום שיעור. די מינוט מען הייבט אן מיט תירוצים, ביי רעבעצן איך האב, עס איז געווען שפעט, איך האב נישט געקענט, און עס איז נישטא קיין תירוצים, א מענטש דארף אויסלערנען מיט זיך, איך האלט נישט ביים לערנען, איך בין, איך וויל יא, איך האב נישט קיין כח, איך בין מיד, איך וועל מארגן לערנען, okay, איך, איך, דאס איז א זאך נישט קיין תירוץ. דער אייבערשטער קען העלפן מען זאל נישט האבן קיין תירוצים, מען זאל קובע זיין עתים לתורה, דאס איז א מורא'דיגע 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 חשוב'ע זאך, ס'איז אזוי ווי איך האב געזאגט, די קביעת עתים לתורה, צו פארבינדן דעם גאנצן טאג, א גאנצן טאג טראכט ער פון דעם, טאקע היינט און מארגן און איבערמארגן, דאס איז די קו עולם ועול תורה, אפילו ער האט שוין עול מלכות, פשט נישט פשט אז עול מלכות דארף מען נישט גיין ארבעטן, אבער. ס'גייט ארויף און ס'גייט אראפ אסאך pressure, יעדער איינער גייט ארויס פון א שמועס א בדרך כלל, יא מורא'דיג, מ'גייט ארויס אינדרויסן, מ'ווארפט אלעס אראפ, די יצר הרע קומט, ס'איז א נארמאלע זאך, אבער איין זאך דארף מען וויסן, אז מ'האט תורה איז מען א מענטש, טאמער נישט איז מען א טויטע מענטש, פשט א טויט, מ'קען פארדינען געלט, מ'קען מאכן, מ'קען גיין שטוב, ער האט נישט אן קיין סיפוק אין לעבן, ער וועט זיך טרעפן נאך אפאר יאר א ליידיגער, ער וועט זיך טרעפן נישט חס ושלום ער טוט ער טוט מצוות פאר זיך פאר זיין נשמה, די כיסוי תלמוד תורה, און בפרט און אסאך מענטשן זענען צוגעוואוינט אז מען קומט מיט חברים, מען קומט זיך טרעפן מיט חברים, וואס הערט זיך, וואס טוט זיך, אבער מען דארף וויסן איין זאך, קביעת עתים לתורה, א קינד באמת לערנען די שעה. נייעס, איך קען אסאך חברותות אין ירושלים, תלמיד חכמים, זיי האבן א חברותא, זיי ווייסן און נאך קיינמאל נישט גערעדט צווישן זיך דעם שיעור אפילו נאכדעם וואס ס'הערט זיך וואס טוט זיך, חברותא, מ'דארף זיין אזוי עקסטרעם, אבער דאס דארף מען יא וויסן. מ'קומט נישט צו תורה זשאנער אזוי ווי ס'קומט צו מיכי מאיר וואס הערט זיך, די מודעה וואס הערט זיך, ווי איז היינט געווען די נייעס, וואס א. און מ'הייבט אן צו לערנען, מ'הייבט אן צו לערנען וועגן תורה, און מ'רעדט וועגן תורה ארום און ארום, אבער פשטות ביז דערווייל ביז מ'לערנט נעמט צייט. מ'דארף טאקע וויסן אין א שעה צייט קען מען אסאך אסאך אניאגן, און מ'קען באמת לערנען א בלאט גמרא, און מ'קען עס חזר'ן, און מ'האט געענדיגט א בלאט גמרא, די חברותא קומט אדער חברותא קומט נישט, קען מען דורכגיין דעם בריוו, דער בריוו איז ארויסגענומען ממש נאר די גמרא, מ'רופט עס אן א שעת קטן, דער גאון מיטן של"ה אלע האבן עס געלערנט. ס'איז א גוטע חזרה צו קענען אלע הלכות, ער קען ווערן א שיינער תלמיד חכם מיט א שיינער גאון, ווינטש מיר טאקע אלעמען, אלע זאלן געהאלפן ווערן, כל המקבל עליו תורה, שוין! זאל זיין בעוון ובעול מלכות, זאל זוכה זיין צו די גרויסע ישועה מיט די גרויסע גאולה.